Ayan guys, dami nila oh. Daming itik oh. Oh, may mga ano pa, swan oh. Oh, yan, daming itik oh. Wild lang yan guys dito sa New Zealand oh. Oh, grabe, ganito sa dulo oh. Eh, daming swan oh, lalaki oh. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 na swan, ang dami. Grabe, daming swan. Ayan oh, lalaki oh. Ayan oh, lalaking swan. Ayan guys oh. Lalaking swan yan oh. Dami, log siliparan na sila oh. Pero yung swan oh, ayun oh. Lalaki oh. Ayun yung mga swan, dami. Kinsing swan. Oh. Ayun, doon yung iba oh. Yung mga swan oh, wild lang dito sa New Zealand yan guys.